Pardon? Donc, entre t sur 2 jusqu'à t. Hein? Voilà la formule, les deux le moins, la solution générale à voilà, entre t sur 2 et t, c'est-à-dire quoi? Quels sont les interacteurs qui conduisent? Les interacteurs K2 et K4 qui sont on. L'expression du courant, ou bien l'équation différentielle, c'est R fois I de t plus L fois d de I sur dt égale à moins E. Donc la différence entre cette équation et la première, c'est au niveau de la solution particulière. D'accord? Chacun aussi la solution particulière, c'est ma différence. Alors la solution générale, déjà vue, I de t égale à quoi? Égale à une constante A fois l'exponentielle de moins t sur taux, avec taux c'est quoi? C'est L sur R. Pour la solution particulière maintenant, la même chose, on dit on dit en régime permanent, qu'est-ce qu'on a? On a I de t égale à une constante plutôt, c'est-à-dire que d de I sur dt égale à 0, c'est-à-dire que I de t égale à moins E sur R. Moins E sur R. Et c'est la solution particulière. Donc l'expression du courant I de t, c'est quoi? C'est A fois l'exponentielle moins T sur taux, plus, bien moins E sur R. Mais, le niveau, il faut faire attention aux conditions initiales. On a besoin de dire que t égale à 0, qu'est-ce qu'on va dire? I de t, شحال كيساوي؟ شحال فاش كان I de t؟ راه كانت E sur R. كانت E sur R. حتى في الأولانية هنا راه قلت لكم قبيله في واحد يمين راه كانت moins E sur R. D'accord? Donc à t égale à 0 et 0 égale à E sur R, c'est-à-dire que A moins E sur R égale à quoi? Égale à E sur R, yes. C'est-à-dire que A شحال تساوي هنا؟ ما تزربش. C'est 2 fois E sur R, mais je vous lis 0. Ça va? C'est-à-dire que I de t, son expression c'est quoi? 2E sur R, exponentielle moins t sur taux, moins E sur R. D'accord? نعمل E sur R, je prends 2 pour exponentielle moins t sur taux, moins 1. Donc là, comme vous allez le remarquer, on peut l'écrire aussi moins E sur R, facteur de 1 moins 2 fois l'exponentielle 2 moins t sur taux. C'est une quoi? C'est une forme exponentielle, une charge. Yes, alors, ماشي l'exponentielle vers une valeur positive, mais exponentielle vers une valeur négative. بحال غادي من هنا كنا في sur R غادي نجيوها وديتها هكذا vers une valeur négative. Là, qu'on vers la fin, c'est quoi? C'est moins E sur R. حتى في le premier cas, normalement غادي تكون عندنا évolution de moins E sur R vers E sur R. Maintenant, si je rassemble les deux, si je rassemble les deux formules, هنا إلا درنا بعدا قبل ما نفوت هذه، هنا إلا درنا A t égale à 0، إلا درنا A t égale à 0، I de t égale à E sur R. D'accord? I de t égale à E sur R. شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا A plus E sur R égale à E sur R, c'est-à-dire que A égale
égale à 0. Alors là, c'est un problème. Là, c'est moins E sur R. Donc, il a qu'à la situation à dire A plus E sur R égale à moins E sur R, c'est peut-être que A égale à moins 2E sur R. Donc, là, A égale à plus 2E sur R, là, A égale à moins 2E sur R. Qui manque qu'on pouvait là. Le traçage, nous allons montrer que c'est ça la valeur réelle qui est le système, le signal d'élan. Mais pour montrer que T égale à 0, on a des signaux qui sont de type causaux, d'accord? Et qui بداو من 0 à T égale à 0, dès que le signal égale à 0. C'est bon? C'est la partie à l'instant avant ما كنعرفوش ما نقدروش نبداو من واحد لا فالور نيجاتيف سي بون. Alors, il a qu'à dans la situation هذه شنو غادي تكون l'expression de I de T. I de T غادي تكون هي E sur R facteur de R moins 2 fois l'exponentielle de moins T sur T. C'est ça la formule réelle. C'est bon? Alors, traçons maintenant le signal de sortie, le signal du courant, il y a le courant électrique dans la charge, pour voir comment sera-t-il. Donc T, on va donner I de T, c'est I dans la charge bien sûr, sa valeur maximale c'est combien? C'est E sur R, et sa valeur minimale c'est moins E sur R. Ça va? C'est-à-dire que T égale à 0, I égale à 0, اللي هي لوجيكمون اللي كاينه غادي نبداو لو تراساج من هنا. صافي ما تقدروش تعطيونا ان اكزومبل دان سيستيم فيزيك كي كومونس لو كورون او لو كورون كومونس بار يو فالون نيجاتيف ما كاينش قبل ما نديماري يعني في لانستون فاش ديماري الحاجه ما كاينش داكوغ. دونك شوف هنايا شنو عندنا تي سور 2 تبع مزيان وهنايا عندنا تي وهنا غادي نزيد غادي نزيد 3 تي سور 2 داكوغ غادي نزيدو 3 تي سور 2. Alors, à l'instant t égale à 0, il a خدينا هذه اللي عندنا هنايا غادي ناخذ I de t égale à moins E sur A. يعني غادي يبدا من هنا. إلا خدينا ديك لا كونديسيون إنيسيال فاش درنا I de t égale à 0, alors في هذه الحالة غادي نبداو من 0. C'est bon? Voilà, donc pour le tracé, je passe de moins E sur 2, moins E sur R, vers donc une forme exponentielle. Fahmna une forme exponentielle. C'est la plus correcte le traçage. علاش لحقاش هذيك ديال واخا هي لوجيك ديال t égale à 0 I égale à 0 ولكن في لو تراساج كنديروا لو تراساج ابري ان سيغتان سيكل. انا صافي كنخليو لو سيستيم مثلا نخدم واحد شويه لو ندير لكم واحد شويه موراها ناخذوا لي كور ديال الكورون انسي دو سويت ندير اتونسيون. فاش غادي نوصل لهذا لانستون هذا شنو غادي ندير؟ ها دخلنا للانترفال تاعي ياك il va se charger vers moins t sur 2. Donc le courant il va prendre cette forme. Voilà, moins t sur 2 il est là. C'est bon? Je vais regarder ces deux points. Bien sûr, je vais reprendre. Le courant va reprendre le même cycle que plus précédemment. Il y a un univers, c'est CO2, c'est vers la valeur moins E sur A jusqu'à A2T. Maintenant, la différence qu'on a dit avec I égale à 0, elle est qu'on donc l'évolution vers la valeur maximale, on aura à disparaître de cycle. C'est bon? Maintenant, voilà. Sur la même courbe,
je vais retracer la tension U de T. La tension U de T qui compte. هنايا 15 E, bien. Voilà, envers la tension U de T. Ça va? هنايا E, bien. Ça c'est le point. وهنا c'est moins. C'est moins, bien. Après la tension. Voilà. كاين لا ها اشترى سلطه déformation bien sûr on est comme ça vous pouvez le vérifier inchallah sur le logiciel simuler sur MATLAB ou sur Isis vous allez voir ça en détail déformer normalement هذا السوجي هنايا هذا البوان هذا سوجي هنا ياك هذا البوان هذا ايوا راه صافي قلنا يقولوا الموديل ماشي داكشي كاع صافي مزيان ليدي ولا لوبجيكتيف ديالي علاش حبست هادشي كاع شنو هو علاش عاودت ديك لا طونسيون هنايا بيان سور لو كورون اسكي لي بيريوديك Oui. هذه الكهرباء الحاجة ديال البيريوديك. Le courant est-ce qu'il est périodique? Oui. Donc si il est périodique. يعني décomposable aussi en série de Fourier. هنايا heureusement les applications on vous donne et la plupart des applications on admet que le courant est sinusoïdal. Vous savez? يعني أقول لك نخدمو غير بالفوندامونتال صافي لو فوندامونتال راه عارفين لي دوني مي لا رياليتي il faut décomposer le courant aussi en une série de Fourier. هذا ماشي الموضوع ديالنا. الموضوع شنو هو؟ كنلاحظ هنايا بأن de 0 jusqu'à ce point là le courant est négatif ou n'est pas négatif? Elle est négative. Et la tension, comment elle est? Elle est positive. Et là, les deux, elle est positive, et le courant aussi, il est positif. Et là, le courant est positif, et la tension, elle est négative. Elle est négative avec positif. Est-ce que vous pouvez ouais. Est-ce que vous pouvez me donner un exemple d'un directeur qui peut conduire le courant les deux sens, même si la tension, soit la tension positive, soit la tension négative. Il y a un interrupteur, على الانتريبتور كا يعني ديداكتيك باش نعرفوا باش نسهلوا هذاك فيرمي اوفر ولكن في لا رياليتي ce sont des composants de puissance. Ce sont des composants qui peuvent être des diodes, des transistors, des thyristors, des GPO, des MOSFET, des IGBT, ainsi de suite. Donc, des composants de puissance. Est-ce que vous pouvez me donner un exemple de composants que je peux exploiter pas de montage? Ah, thyristor à gâchette. Bien sûr, thyristor il est à gâchette. Est-ce que le thyristor peut conduire le courant de deux sens? Qui bloque? شكون اللي كيبلوكي داك شكون اللي كيبلوكي هذا الانتريبتور هذا؟ شكون اللي كيبلوكي؟ إلا قلتي لي thyristor شنو اللي كيبلوكي الكورون نيجاتيف ديال الكورون nul ou bien la tension assez basse كتكون نيجاتيف ياك ما كيكون بلوكي. هنايا le courant il est maximal وهنا كنبلوكي l'interrupteur dans l'interrupteur 2. Donc c'est un interrupteur qui est déjà commandé à l'amorçage, commandé au blocage, ياك بعدا plus واحد l'interrupteur آخر اللي يقدر يكون non commandé. Alors, est-ce que le thyristor peut assurer la fonction?
ها كنديروا معاه اليوم نديرو معاه مع من مع التاريخ ولكن تيريستور واش تقبلو فيه ها اش نديرو نحيدو كاع تيريستور نديرو ديال لا الا حيدنا تيريستور دونك الا حيدنا تيريستور درنا ديال غادي يفوت لنا غير واحد لو سونس ترانزيستور تدايرين هنا في المونتاج صح هذاك المونتاج جو سي هذاك المونتاج فيه واحد التيريستور كوموندي فيه دو غاشي صافي فيه دو غاشي هذاك الانتيريبتور خصنا حنا نلقاوه ماشي لا الدوكيمون il faut montrer pourquoi on l'utilise شكون اللي قال لي ترانزستور علاش باش نقدر نشوفكم donc je peux commander le transistor à l'amorçage et je peux le commander au blocage je peux le bloquer à n'importe quel moment que je veux ياك نقدر نخليه حتى يكون خدام واحد الطاقه مفتاح قطعنا فيه ياك نحيدو الكورون كاشيت اولا ديك لا طونسيون entre la base et l'émetteur ويحبس ياك donc le transistor il est utilisé entre ce point là et T sur 2 يعني فاش غادي تكون la tension positive la tension suivante et plus le courant positif بجوج بهم خصهم يكونوا بوزيتيف اولا بجوج بهم يكونوا نيجاتيف يعني كنقلبوا غير ترانزستور ماشي شي حاجه ولكن هنا tension positive et courant négatif ماشي ما يحوش حتى ترانزيستور نديرو ما يحوش حتى كنعطيوه حتى يوصل ديك البوان وي بيان سور راه كيخدم من هنا وانت كنا راه دابا هذا البوان هذا شنو غادي ندير فيه لحقاش انت قلتي لي ترانزستور دونك هنا شنو ندير فيه نديرو في التيريستور واحد لو كومبوزون لا شوف باش ناناليزيو هكا واحد لو كومبوزون كي كوندوي من هذا بلا باش كيوصل الكورون زيرو كيحبس بوحدو وكيفوت غير الكورون ان سو سونس سواء في لو سونس هذا ولا في لو سونس بوزيتيف ديود سي اون ديود دونك هنايا في هاد لا زون هادي غادي ندير اون ديود qui va conduire le courant dans le sens négatif يعني في العكس ديال le courant de la charge le courant de la charge هو جاي من هنا ياك هو جاي هكا دونك انا غادي نقسم le sens opposé وفي هاد لا بارتي هادي غادي ندير un transistor هنايا les transistors bien sûr vous pouvez faire le choix du transistor selon la fréquence de commutation واحد la fréquence كتسمى la commutation شنو هي la commutation ساتوري بلوكي هذه قلناها هي المره اللي فاتت ياك اللي هضرنا عليه دونك شحال من مره كيكون ساتوري بلوكي pendant une seconde هذه كتسمى لا فريكونس دو كوميتاسيون وعاوتاني على حسب لي بيرت شحال ديال لي بيرت كيضيعوا لنا انسي دو سويت دونك هنايا كاين ان سيغتان نومبر دو ترانزستور كاين باغ اكزومبل لي ترانزستور bipolaires c'est le fameux transistor que vous connaissez le transistor MOSFET, le transistor IGBT, ainsi de suite. Donc, on choisit l'IGBT qui rassemble, qui donc les caractéristiques de la MOSFET bipolaire. Ça va? Donc, blast tout l'interrupteur. Fait le montage, on le remplace par un transistor IGBT. En anti-parallèle avec une diode. Vous savez, le transistor, il conduit la partie positive du courant lorsque la tension est positive ou la partie négative du courant lorsque la tension est négative. Vous savez? Et la diode, il va conduire le reste. Il y a la partie AD ou la partie. Tu vois là? C'est bon? Hein? شوف هذه باش نوضحوها غادي نديرو هكا غادي نديرو شي بحال هذا الشكل الجهه الاولى نديرو فيها الديود alors de 0 jusqu'à ce point là شنو هما لي ديود اللي يكونوا باسونت شنو هما لي ديود اللي يكونوا باسونت نرجعو للمونتاج شنو هما لي انتيريكتور كي سون باسونت K1 et
K3. يعني la diode نتاع K1 et la diode نتاع K3 غادي يكونوا passants. Donc هنا هي la diode نسميوها D1 et la diode D3 غادي يكونوا passants. وهنايا اش من ترانزستور اش من كومبوزون كادو كادو فوالا ماشي K2 هنايا راه مازال في نفس الانترفال. Donc K1 K3 اش من بارتي في K1 اش من مي غادي يولي نيجاتيف دونك نتباع هنا positif, le courant positif et la tension positive. Donc le transistor T1 et le transistor T3. D'accord? هنا عاوتاني شنو عندنا؟ حنا دخلنا في الانترفال الثاني. Donc l'interrupteur K2 et K4. Donc c'est la diode D2 et la diode D4 et le transistor T2 et le transistor T4. Comme ça je remplis la mission كاملة اللي هي de fournir à la charge واحد le courant بهذه la forme. C'est bon? Maintenant la question, comment va être le courant qui traverse chaque composant? مثلا courant اللي كيفوت في la diode D1 كي غادي يكون كي داير نيجاتيف وبلاتي ما تزعمش. واش عيب الله عندكم لا ديود هي اللي كتقول لي الكورون نيجاتيف بالنسبه لها هي كي داير الكورون بوزيتيف يعني كي غادي يكون كتكون لا فورم ديالو الا كان الكورون اللي كيوصل لا شارج هو هذا كتصرف نيجاتيف ولكن كي غادي يكون الكورون بالنسبه لا ديود بوزيتيف ها واش ان كورون كي اوغمونت ولا كورون ها واش كيزيد ولا كينقص الكورون في الديود غادي زيرو الا ما كان نيجاتيف في الاول راه كان مازال كمل donc غادي ندير هنايا le courant dans la diode D1 يعني le courant dans la diode D1 فكروا فيها واحد شويه غادي نطلعوا ياك يلا غادي يكون وي هي جات الفكره مسيو فيلاج جات الفكره شوف باش تفهموا كومون سا سباس غادي نرسموا الشيما بلي ترانزستور داكور هذا غادي ندير هنايا لو ترانزستور IGBT الاول ونمشي باراليل افيك لا ديود صافي مع هذا غنديرو حنايا غير هاد لي دو انتريبتور K1 et K3 شوف في لا فاز فاش كيكون هذا الكورون نيجاتيف قلنا لا ديود دي كوندوي الكورون في لا ديود كي غادي يكون ها هو الكورون في لا ديود راه هو هذا اي دي ياك شنو هي العلاقه ما بين اي دي و اي هذا غادي يجي وهذا غادي يجي ها دو سونس اوبوزي ياك دونك فاش غادي تكون هذا الكورون هذا نيجاتيف تما فين غتخدم لا ديود وهي الكورون اللي غادي تنطلق منه لا ديود شنو هو غادي تنطلق من او سور ار نو ماشي ناقص او سور ار الكورون فيها هي اللي بوزيتيف il doit conduire le courant un seul sens c'est bon donc le courant dans la diode غادي يكون l'inverse ديال هذا يعني غادي يجي هكا واش فهمتوا فين غادي ها سي بون غادي نولي يطلع لنا هو يحمد ها يعني بحال غادي يوصل انا يحبس دار الديود صافي دار الكاميرا دي ترانزستور ها غادي دي ترانزستور مين غادي يوصل هنايا لا ديود شنو غادي لا ديود مين غتوصل هنا شنو غادير غادي تريح زيرو دونك غادي يبقى هنا زيرو جوسكا كيل بوان غادي يدير عاوتاني ماشي في سبحان الله هذه سي لا ديود دي 1 كتخدم غير هاد شويه وتحبس مفهوم دابا ترانزستور كاع غادي يكون زيرو في ديك البلاصه تما في راس الديود غادي يبقى زيرو ترانزستور Monsieur Bennis, le courant dans le transistor. Bien sûr, je parle de transistor, c'est 1.
هذه البارتي اللي فيها الديود. بالله j'ai désigné monsieur Benis. Faire à la partie du Coran récente باش خصنا نوصلوا على الشارج. faire هذا الكورون في الشارج هو هذا ياك. دابا هذه البارتي وصلتها راديو الله يرحم ليها الوالدين. ثلاث شكون لا بارتي اللي بقات؟ ترانزستور. خلينا شويه ترانزستور غادي يفوت من هنا حتى يطلع الفوق ديالي. داكور. دونك هاد لا فورم هادي غادي يفوتها هاد لابارتي هادي غادي يفوتها لو ترانزستور. فاش غادي نوصل هنا شنو غادي يدير الترانزستور؟ غادي يحبس هنايا ماشي هو يحبس الراسو حنا حبسناه صافي ثلاث خدمتك خلي واحد اخر يخدم لوغيت ديود على بالك ديود اصبر الديود راه عندها بحثها. دابا لا ديود دي 2 لا ديود دي 2 لا ديود دي 2 شنو غتفوت؟ ها؟ هذوك بدات غادي تكون مسكوت. ها؟ لا ديود شنو غتفوت؟ ديجا الكورون هنا يلي بوزيتيف دونك لا ديود تفوت البوزيتيف هي كتفوت بالنسبه لك تفوت البوزيتيف صافي سي لو ميم كورون. إلا بغيتو عاوتاني تفهموا هادي غتمشي للمونتاج بلاصه الكا 4 غادي تعاودها باش un transistor en anti-parallèle avec la diode. واش غير هنا؟ لا ماشي باقي ترانزستور. يعني هنايا وهذا بارتي هادي حتى صافي عاد تفوت عاوتاني لا ديود دي 2 دونك لو ترانزستور تي 2 صراحه ملي كنقول ترانزستور تي 1 راه حتى تي 3 وملي كنقول دي 2 حتى تي 4 وملي كنقول تي 2 حتى تي 4 دونك لو ترانزستور تي 2 كاين لا بارتي كي فا كوندوير هذيك ميمورا هنا لا الا كان يكون كورون غادي يكون بحال الاول غادي يكون بحال هذا دونك هنايا غادي يكون بحال هذا ما بغيتكمش تدخلوا في ديك النيجاتيف بقى تسمي الكورون نيجاتيف صافي ديما بالنسبه للكومبوزون الكورون كيكون واحد فهمنا اشنو كنسميو هاد لي زانتيريبتور دابا الانتيريبتور سيتادير لاسوسياسيون ما بين لو ترانزستور الى ديود كنجمعهم بجوج كنقول بان l'intérrupteur voilà l'interrupteur est-ce qu'il conduit le courant dans les deux sens l'interrupteur calme est-ce qu'il conduit le courant dans les deux sens ركز معايا l'interrupteur كامل بمعنى الديود زائد الترانزستور واش كيفوت الكورون في لي دو سونس وي ياك وي واش كيفوت لا بارتي نيجاتيف وكيفوت لا بارتي بوزيتيف دونك نقول بان l'interrupteur corps est bidirectionnel bien sûr en courant et les bidirectionnels en courant. Est-ce que c'est compris? Oui. Donc, pour le traçage des courbes, vous avez déjà le traçage sur la page, si je me rappelle bien, sur la page 8. Sur la page 7. Sur la page 7. Oui. Hein? Je vais retracer. Je vais retracer le schéma avec les transistors. Le schéma complet avec les transistors. C'est bon? Le courant qui traverse la diode. Le courant qui traverse la diode a le même sens mais un courant I. Ça va? Et le courant qui traverse le transistor va découle le sens opposé. Le courant de la charge ou le courant de le transistor. Ils sont inversés. C'est bon? انا غير ديدوت ماشي هنايا بحال صافي وهنايا متعاكسين هنايا متعاكسين عاوتاني وهنايا c'est bon? Le courant qui traverse le composant بالنسبه له هو il est toujours positif. بالنسبه له composant le courant يكون ديما positif.
بالنسبة للشارج تعاود الراسة. C'est bon? Alors vous avez le traçage sur la page 7. Le courant dans chaque composant, vous pouvez le consulter à tête reposée. Bien sûr, si vous n'avez pas compris, vous pouvez reprendre le schéma, le traçage, le cahier de cours. C'est bon?